Hello, my lovely students, and welcome back to the science class with me. I am Teacher Plar, and today we still at the topic about animals. วันนี้เราก็ยังอยู่ใน topic เรื่องของ animals ในเรื่องของสัตว์โลกอยู่นะคะลูก but today we gonna talk about movements of animals movements of animals ก็คือการเคลื่อนไหวของสัตว์ต่างๆนั่นเองลูก Wow take a look at the pictures take a look at the pictures that showing you guys right now ให้ดูรูปที่ showing ที่กำลังแสดงอยู่ตอนนี้นะคะ alright the first one from your left hand side the first one from your left hand side one horse we say horse but if it's more than one horse we say horses horses ม้ามากกว่าหนึ่งตัว horses okay cheetah in the middle cheetah very good job cheetah ก็คือเสือ cheetah ใช่ไหมคะ and next one dog dog well guys horses cheetahs dogs and cats can walk and run with their legs wow they're just like human that we walk with our legs and these animals too ถ้า human อย่างพวกเรา walk with our legs สัตว์เหล่านี้นะคะ the animals those animals also walk and run with their legs สัตว์เหล่านี้ก็ walk เดินวิ่งกับ legs หรือขาของพวกเขาเช่นกันนะคะ next one frogs wow take a look at the green frogs take a look at the green frogs frogs can jump กระโดด or crawl คลาน on land with their legs frogs can jump or crawl on land with their legs ก็คือ frog ใช่ไหมลูกสามารถ jump กระโดดนั่นเอง crawl ก็คือคลาน on land บนดิน with their legs กับขาของเขานะคะลูก and they can swim in water with their legs too พวกเขาก็สามารถ swim in water ด้วยขาของพวกเขาเช่นกัน wow that is super amazing next animals monkeys monkeys climb and swing from tree to tree with their arms and legs monkeys นะคะก็สามารถ climb ก็คือปีนนั่นเองลูก alright guys repeat after me climb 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 แปลว่าอะไรนั่นเองคะแปลว่าปีนใช่ไหมลูก and swing swing ก็คือห้อยโหน from tree to tree จากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังต้นหนึ่ง with their arms and legs กับแขนแล้วก็ขาของเขานั่นเองค่ะลูกๆค่ะ alright most birds like pigeons pigeons is the symbol of freedom pigeons นกพิราบนั่นเองลูกเป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพนะคะลูก parrots นกแก้ว and flamingos นก flamingos can walk with their feet นกเหล่านี้นะคะ the birds เหล่านี้สามารถเดินได้ด้วยขาด้วยเท้าของเขา and fly with their wings and fly with their wings ก็คือสามารถบินได้ด้วยปีกของเขานั่นเองลูก so can human fly no can human walk yes and humans also walk by their feet เราก็เดินด้วยเท้าเหมือนกันเราก็ใช้ feet นะคะเท้าทั้งสองข้างของเราในการเดินเช่นกันนะคะลูกๆค่ะ alright guys next one some animals fly with their wings for example butterflies well butterflies คือผีเสื้อนั่นเองลูกตามชื่อมันเลย butterflies fly นอกจากจะแปลว่า
บินแล้วยังแปลว่าแมลงได้ด้วยนะคะ butterflies of course they can fly dragonflies of course they can fly and what about a snake can the snake fly no can the snakes walk no they cannot walk the snakes cannot walk the snakes cannot fly they can slithers they can slithers พวก animal อย่างเช่น snakes นะคะ they cannot walk they cannot fly but they slither ออกเสียงตามที่เชอร์ค่ะ slither slithers ทีนี้เป็นประโยคนะคะลูก a snake slithers a snake slithers very good job ก็คืองูเขาเลื้อยคลานนั่นเองลูกงูเขาเลื้อยเขาคลานนะลูกนะ next one dolphins dolphins alright guys dolphins คือปลาโลมานั่นเองลูก dolphins swim with their fins dolphins swim with their fins animals อย่างเช่น dolphin ก็จะ swim ด้วยฟินของเขานั่นเองลูก do you know this part in Thai call do you know this part in Thai call เรารู้ไหมคะว่าในภาษาไทยส่วนนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าคีบนั่นเองใช่ไหมลูกคีบของมันนะคะ fins in English we call fins but in Thai we call คีบของมันนะคะ while dolphins swim with their fins alright ants crawl with their 6 legs wow that is amazing that one ant has 6 legs one ant has 6 legs interesting ants crawl มดคลาน with their 6 legs มดคลานด้วยขาทั้ง6ข้างของพวกมัน alright next one I do have homeworks for you I do have homeworks for you on your book teacher ก็มีhomework เล็กๆน้อยๆให้นักเรียนนะคะใน chapter นี้นะคะ in this chapter there are some homework for you and these homework are very easy these homework are very easy and for this homework for this one you can complete only in the age group you can complete in the age group the animals based on the criteria below ให้เราทำไมลูกจัดกลุ่มให้ animals เหล่านี้นะคะว่า fish ควรจะอยู่ในกลุ่มไหน animals with legs animals without legs or animals with fins think about it analyze and group them correctly แล้วก็จัดกลุ่มพวกนี้ให้ถูกต้องนะคะ alright guys animals with legs animals with legs สัตว์ที่มีขานะลูกนะ animals without legs animal without legs สัตว์ที่ไม่มีขาคำว่า without แปลว่าปราศจากหรือไม่มีนะลูกนะ and animals with fins animals with fins สัตว์ที่มีอะไรนั่นเองลูกมีคีบนะคะ alright guys think about it and group the animals based on their criteria below ให้จัดกลุ่มให้มันถูกต้องนะคะ you can complete only this exercise แต่ถ้าใครทำได้ทั้งหน้านะคะ but if you think you can complete the whole page if you think you can complete the whole page is more than welcome ทำได้เลยนะคะแต่ถ้าใครสามารถทำได้แค่ this activity this exercise หรือ this homework ก็ให้ทำตรงนี้ไปก่อนนะลูกนะ and the rest we can complete together when you guys return back to the classroom okay guys that's it for today I hope you enjoy the lesson and see you next video clip bye bye